Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, nej pom kuv tam sim no na yom. Nyob tsev ces laj laj nyob thiab txom txom nyem nyiaj txiag ces hnub no tuaj mus yos hav zoov na, tuaj mus yos hav zoov tuaj mus muab cov nroj no na yom. Kuv yuav qhia nej hais tias peb tuaj mus yos cov nroj no na. Peb tuaj mus yos cov nroj no na. Cov no yom, cov no yog ib co tshuaj na, ib co tshuaj uas Suav sau na yom. Lawv yuav coj mus muag rau Suav sab na, cov nroj no na, nej saib na, nej saib kom ti ti na. Ok. Txom nyem tshaj plaws na, nyiaj txiag mas tsis yooj yim nrhiav kiag li na. Mas vim li cas kuv thiaj hais rau nej tias peb ua yam lag luam los yog peb khwv yam nyiaj twg no los kom peb ho ua siab ntev, tsis txhob ua siab kub kub ces thaum kawg ces peb txom nyem na yom. Es peb ua mus luag tau los peb tau, luag tsis tau no los peb tsis tau kuj tsis ua cas, tab sis peb caum tag zaj tag zog seb puas muaj ib lub neej tshav ntuj nrog luag na. Ces tam sim no ces yus niam yus txiv txom txom nyem ces tsa tsis tau yus ua neej, yus pluag pluag txom txom nyem na yom. Ces lawv niaj hnub tuaj mus ua cov suab no na, ua cov suab, ua cov no na, cov no na yom. Ces xav hais tias caum lawv tuaj mus ua ib hnub ob peb hnub seb ho zoo li cas, seb txoj kev khwv no nws zoo li cas no na. Ces txom nyem tshaj plaws, nws tsis zoo ua li na kwv tij Hmoob. Txoj kev khwv nyiaj no nws tsis zoo ua na, nej pom kuv tej hws nrog li no. Kua hws mas nrog sib si lawm xwb na, mas ua rau yus txom nyem kawg nkaus li thiab qaug qaug zog. Tshav ntuj los kub li kub, nej pom tshav ntuj, cov uas ci nplaim no ces yog tshav ntuj no yom. Kuv ces twb tsis ua num li los sab tag zaj tag zog na, kua hws mas tawm lug xwb. Ces kuv coj nej sawv daws los mus saib Hmoob txoj kev khwv no yom. Nej los mus saib na, cov nram no puav leej yog suab tag nrho na yom. Koj ntsia mas muaj ntau kawg nkaus li no na, tab sis yog koj mus muab mas nws tsis muaj li os. Luag tsis yuav cov nplooj mos mos no na yom, luag tsis yuav cov no na, luag yuav cov los laus ib yam li cov no na yom. Nej ntsia na, luag yuav cov zoo li cov no na yom, cov los laus zoo li cov hauv qab no na. Cov no na, luag yuav cov no xwb os. Es luag tsis yuav cov nplooj ntsuab ntsuab no na yom. Cov no ces luag tsis yuav, luag tsuas yog yuav cov qhuav qhuav thiab cov los laus zoo li no xwb na. Ces lub nyiaj txiag no nws tsis yooj yim nrhiav li os kwv tij Hmoob. Nej saib kuv es kua hws tawm lug li no xwb tiag. Txom nyem tshaj plaws li na. Txoj kev nrhiav nyiaj no mas nws tsis yooj yim no yom. Tos kuv niaj hnub hais rau peb sawv daws hais tias peb ua yam twg no los kom peb sawv daws ua siab ntev no na. Nej saib kuv kua hws tawm lug li no xwb, kua hws tawm lug li no xwb na. Ces sim me neej no tsis paub yuav ua neej nyob li lawm, vim yus niam yus txiv yeej txom nyem ces yug yus los yus yeej txom nyem na yom. Tam sim no yus tseem txom nyem tshaj thaum ub cov laus lawv tsis muaj nyiaj los lawv nyob tau na. Tam sim no peb tsis muaj nyiaj nyob tsis tau li ces yuav kawg tuaj mus ua lag luam los yus siv zog ua ho nrhiav nyiaj los yus yuav tsum tau siv zog nrhiav. Ces lub neej Hmoob ces txom nyem tshaj plaws na. Ces nyuaj siab tshaj plaws li os, es muab hais qhia rau nej txhua leej txhua tus. Peb leej twg yog muaj txoj kev lag luam zoo zoo ces peb rau siab ua na yom, rau siab siv zog ua na. Nej pom kuv kua hws mas tawm sib lug li no na. Kuv tej kua hws mas ntws si lawm xwb na. Ces qhia nej tias lub neej Hmoob no nws tsis zoo ua na yom. Ces peb pom luag ua dab tsi tau nyiaj ces peb kav tsij caum luag ua es no peb thiaj tsis txom nyem na. Nej saib ntawm kuv dis ncauj no, kua hws ntws si lawm li no na. Ces ua neej txom txom nyem li os Hmoob.